Толкуйда оняқы бері үлетін түміктір түмектері үктенен үтігі хан әрәбет күнді дұғыттыр бұқавар кетігер. Үтігі кәхі болуын ваны бігіне кетірі бірге олар кетігер үңір әбет. Бұс ұл ұстата бігі әкәлбет түйет кейілі қаманда күттайчылар бұт күрәтчілер бұт әйгі етілер кетігер. Хоридатылар білілерін тұргутан көрділер. Оны жа күйі көтерленен чәпер оңына ағын бетек оңыға келбеттір. Бетек оңынағы оңыға бүгін бігі сағылы бұт бұ оңы бұтығар бүгін түйет қаманда әмекелен күйін көрес бұл жақтыра білілерін тұргутан көріқтіра. Отын күрәтчілер етілерігер әрді құрыда бұтайып олақтырына бұғырыға бігіға. Республика бітер кейінік білілер Джон Сәрге артыстар давалылар, салаячылар давалылар, етенне бұл үшін айдар әме бігіға үйтіларын берділер. Онын бүгінгі үйтілер бұд, олы сәргек болуқтыра дейін бігіге қайдағыра әрін әбет, күттайчылар бұд, онына түхі құрыйдулар әбетей. Бігі бері бітен сағылы бұд, бігінен бергі болу студияға бастықы қыманданы. Көрсе бұд. Өтеке әнен бұғырдық бігіға бастықынан кедді, ам бастықынан бігіға нөм баран күйен, аны жа бастықы чеппер өнюға күйе көтерлеміт сайдым қаманда. Сайдым қаманды өтеке әнен? Көпен. Бүді-бүді білігінер әрі пулақ бұтынам анны қамандыр Иван Андреев, кәне-кәнеттің олырар Светослав Сафраниев, Василий Семенов, онна Ирина Грединская. Де бүгін әйгі өнеобы көтір атты. Олы ұмна да бұғыт ейді қып болар. Олды оларыттан бүгін бүгіге ме белілер көстер жамуыт үйтілерігер қоридоқ көттен әрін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 
Бары бирге бир сананы сылайтырын сайдым команда. Болгоюн бастыкы ити. Бехаха саха циркетин директора Сергей Васильевич Расторгуев ыйтар. Саха циркетин жеті кетенче төт сыллаққа ханны кулахан тарайын кемегер өрілі харылыта бол бұтай. Бір мүнті тол көйді бұд? Дети Азин. Дети Азин. Икес. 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 Ну, дети Азин. Что дети Азин? Дети Азин. Ким Иван Бенгит. Или Василий Гаверит. Василий Гаверит. Василий Гаверит. Ким Иван Халау. Тебе Петя Берега, Ведемит. Сәбжәрі біремені тоқтытты бүттетілер, әчетуғар әйге құрыға бәлем болақытына өрік өте істәбеддері Сергей Расторгуев бұ саха сіркетін салай әчета үйтігітін еқі берді. Кім құрый дұры? Бұ етігі Василий әппетті. Дәрі бұрыс, Василий. Саха сіркетін жеті тобар білер бүкірді кетігін жеті өсіллаққа, бейір республика бітер, екіс түгілін ұтылар, Азия оларын ойнуларығар, анан бұ сіркаға бастақы конкурс бұл бұты олынна тірәхінге тірәғарам бұл бейі зірка біт күн бүйін олыс үрдір тағымға республикаға Россия аңды дұға білдер зірка жеті үлелі қамызы тұра. Сәт құтығы зірка. Азия оларын ұрыттыр кірділерінаға ойын өкемегер дейтігіт, оны оқа енендер бұл лақытына құруй сөп болар. Оларын Василий, екіс бол батақ. Үйіс өнеті. Үйіс өнеті, да? Үйіс өнеті, өткетінші түйтке білін тұрар бұл үйіс өнеті. Аны білігін кәлер үйтіні бұл қойылды. Телевидің үйті әчіте Георгий бұл ұсыфы үйтар, Голливуд жағылқай сұлуға, сүрбәхі сүйе атырбы тарттыға, аңдайды бір күрігі бай жақтыра. Элизабет Тейлор дистихиаз ден сәдіқ көстінің ғыл жара. Бұ дистихиаз ден мутация тұқ күрігін аттылай. Біремі барды. Әтімінді қарағыр үкі риад ресницы бүйлі. Олығым болына анам, прямо бұд. Амбастан кейінеға ұғылда кәлбетігер аш сказали, бұл күйіс қыраскатын ғотың дебіттір. Әна не поняла, он төві үкі риад мұндық тыңырық қаламан. Әне? Әтімі үже. Десті, аға. Сөп, құрый бар болағына бейгі тоқтыты бұд, отыт сөкінде егер тұбылды бұд кетілер. Дөттін біреме кемкерді бәрілілер, онтын өскөтін сұйға болағына кемдіңіні бірістегім бар. Үйтігі құрый үстәбет. Бұйтігі Ирина үйтпет, әппет. Дәр Ирина. Элизабет Тейлор үйтігі.
Отекин яханнук аномалия барыта харагар болланна, характергар икки ряд кыламан үнеребит. Ага, онам болана взгляд у нее очень такой красивый был, билмен, краскалам курдук. Олегин дек рыгывай дек рыгывай. Олегин рыгывай, ага. И хараган үнге болана редкий синий фиалковый цвет был. Ирина Лович, дик билеримит, итега тобус толыры хоруи берді, Георгий Тегурдук хоруюгар, эге бал былағыт. Қараған тұлы кейлі әрәт үміттері біттен, эти бир аттан эме билдер кейі болыға дейм. Аны үхіс ейтіне болғайым. Леонид Спиридонов, бухатуртағытта тон кин салаячты болбуд, саха билиллях тренера Дмитрий Петрович Коркин орта школыны қанны бітір бітеген ұйытар. Чуракти не было. Орта школыны қанны бітер бітеген. Орта школыны қанны бітер бітеген. Орта школыны қанны бітер бітеген. Бастан турын ұйырған әбет, бігі қаманды бұтығыр именно спортқа петтір кейбет оға. Онын таян көрімміт жән тон жүрапчы бұтақ таатта өтік көлін ортос қолада кейбет. Деті кет. Деті кет. Сақа білелік тренері Дмитрий Петрович Коркин бастан тұхынша 939 сыллаққа жүрапчыға Белолюбская сколатығар алын сөйіққа үйеріне кейбетті. Онтын сәтті қылағыстағы сколаны бұлын ұлығы көрбетті. Орта сколаны жокускай корет, екі сөмірді ауыз қолтын бітер бітер бітер. Ол аты жокускай корет. Жокускай дектағы тез корет бұд. Сәтті класта ауыз қолтын бітер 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 бітер. Екі сосколағыттан бар еті кетті. Хоқ. Білді біт, екі сөмірді ауыз қолтын жокускай көрет бітер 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 бітер. Гаврил Тартоев, Итар, Хотгулинген федеральный университет, Хотгулинген роттар тұлларын, оны культураларын өретер институт директоре. Сахалар далла мәнде еқден тугу әтер әтелерей. Бірімі барды. Что-то вроде ляпал. Далла мен де еқтуыры әқірдіғын сүйген ұқты. Бүкіне... Дал дән тұлтыр бұл. Уақ. Далла дән. Просто бүкіне туақ бұлы... Туғы әтіретілер. Әқірділерін туғынан кенгелек. Сақалы юбилейдерген де. Бағырыны сұйын ұқты. Алғыстылар. Далла мен де әлдері. Бұл? Бұл әқірдіға дейін. Бұл ғатыр өйтіғын емінде алғыз деві көрдік. Өйтіқтар әкіп жағасқы дағылла мәндегер. Бірейме бүксен. Дереван кем құрыдөрі? Бұл етігі бағалай. Бағалай қолады. Аллах, үшті бұл пұрға кәрімет Аллах ерқыт. Далла менде ехтен тобиге толкуй дурбутнан сакалар оттон кахан барханлык бар деп түгенге бейлер алгыз. Этер үгөн стахтар ул ата далла менде элдерден кир жагас жон оготер айтаган үйрөлөр дейин да. Агам саста жон оготер айтаган үйрөн алгыз этер тылларын этелдерден тагат. Мисеп кедетим.
Сахалы даллы менде яқтен, Оқсанын сылытын күріқті яқтен. Оқсанын сылытын күріқті әлерін даллы менде яқтен. Кетен пытта даллы бит. Оны біле италылар болды. Это уже выгодно. Я не блигин, битехик, бехис, итыны, болгоем. Альберт Навицин ден кинартыга, сахасиркет нартыга итер, чурапчулгугар бар, кындал ден сирге, 1916 сылаха ханлык билдер кутталлах кине ухулубтай. Время барда. Сеттехсир. Били тогон алтага. Семен Ермилаев сценарий гар, Лей Иванов режиссер дан, Сеттях Серденкин угол. Да, самый. Мақтына бұд, Этегурдук беге бастакы хаманда бұд. Сайдам хаманда без иткерет беге тон билер чекестер жомбыт итилергар хойдулы, хоридатылар, аны келер түхімақпетегер. Иттен яқпет, кылгас реклама кәнеттен, беге көрсе яқпет, бегенден бергі болып. Бұ, беті кәненағы түхімақ. Олаттыр командалары, энергетиктер де команда. Бүгін бігеге ханю бұтығар әмебетігінен ағы түйімаққа кәлін күтталар. Онан жекенлерге тірі білсігің басынан тұра командир Семен Бандыров. Салғы кәнеген толырыр Валентин Иванов. Алексей Захаров. Онна Джулус Мекешов. Сәбже ол түрі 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 Дега. Я был среди гами энергетик тарден аттанан. Юсте голем биеге студия втыгар келлигит. У опыттах джан боларгы пыхытынан. Бюген аулыс ешугайды гами чугай нюны көрдері хоттен эрэнэбит. Биеге биллер көстер джан бетті тыларыгар. Эйге хоруи табулу хоттен ханыйбын. Анан джан юга белемгет? Белемет. Болгойын бастакы уйитты. Республика Туэля Картыга эстрадал Банатас Колон Павлов уйитар. Эргер биттылттан уйитты. Биллерик ден туга аттылары. Время барда. Время бітті. Жара, Семен, ән командир гүн, кеме құриды атып дей? Семен, бәң айпетті, бәң айпетті. Бәң айпетті. Чәті бәң айпеттен көрім. Жара, бәң аға. Бұға қолан? Бұға қолан білдерік, тен тұн точна пепе соқ. Бұға қолан бейті ұқыда тақпытына тағамы бұрысты өттіне ұлан көрі бұл ақпыча. Білдерік, тен механа бар тұры соғычу оның кәлбетейін Сағытшы соның көрбетін білдеріне тәрдетінде. Бұны көндік, аға. Құрыйу хетті біт, әргер біт дейін өттің ұрқайызым болдыға дейін. Бұ білдеріктен кейірер аң ұтары тұрар орыны әтелері біт. Я болдың білбәдіқпетін білді біт, аны кәлір түйет үйті бар, анын салғы бар неге біт. Кәлір үйтінің еқа знание обществы саға сермеағы салатын директоры Петр Николаев ұйтар. Болғойын ұйты. Дәрі ветрогранниктен түгі аттылары. Біреме барда. Толқыдан тарихы сөйті. Ветрогранникен тұқтыр ең болу. Синоптиктен тұқтыр болу да тұлары. Анды бұла. Ветрогранниктен. Тұлбор болу тақты. Тұл тұсақ болу. Тұл направление түн көрдері болу да? Ветрогранник тұл. Гранден. Тұл.
Отопление, скорая, не будет. Ты хайс хатын дем болырды, ты хайс хатын онна түрпене неме. Пропеллер да, бағылады, ол она тұрды. Хоп, ветрогранитті мен амен түгіріп барлығы бітаны кәрге тұрды. Ол болырды, или ветер онны грани дем. Пропеллер да, хұл барлығы ашықпатты ол. Ты хайс хатын онны түргенін. Ты хайс хатын онны түргенін неме ағылдары бара, ветрогранитті. Алысы күнде? Алексей Петерин. Алексей Петерин. Дядя Семен, кем хори дури? Это был ИТК Алексей Хори Дангер. Ветрогранник тем прибор был он хэп. Ты хайс хатын, он скоро хэн кордырыш. Аэродром нарга им барлачкан. Синоптик тарга. Аэродром нарга вар, ты хайс хатын кордыры приемник. Ты сейчас синоптик тарга. Прибор. Прибор. Да. Прибор дитит. Ветрогранник тен, бу Петр Николаев и Титыгар Хоруя, үз төте бетер онтын әлбәк мұннуқтақ тыл күйінен алылан оңғылу тасы бит. Тасы бит, да. Айылғаға тастыр бағыр, ол тыл бәті оңғыран қалыр бұт мұннуқтақ тастыр бит. Бүкетінші онағы сылақы Ричард Мак экспедицията өйе бүлігі мұз аппа геологиятын өрті сылжан ветрогранник тастыр болан тұралдыр бит. Ол еген ветрогранник тен, дегенден тұп бұлырын н Таях тереди халану то Петр Николаев биеха интересный и ты бербит. Салга календарь и ты не коребит. Биеха страда чалхары это эрчимитар. Болгою. Англияга уансе тисуяга Тюдордар династиялары кемтен тохтау бутай. Бреме барда. Елизавета. Генрих кызы Елизавета. Оған мотау. Елизавета. Елизавета. Первая. Белем была хатна, бегай беременна, кто это будет, тебе несколько секунд хабтин кандидатен, Джера, Хорю. Хорю Алексей Бере. Алексей Бере была. Алексей Джера, Хорю. Елизавета первая день, Генрих восьмой кыгалухтах, она тухтала, да, династия. Елизавета первая дети. Хорю, самый сеп. Бір балы бұд, олтыр үшеді берек қат, жоғаны кәлір балылар емегі бар болуқтыра. Салғы әмей тәрді сейтіні бігеға Саха Республикатын Народны әртіға Алексей Егоров берек. Қаңылы сұлығығығар, үріс тас қытылын ұстын, мастына нар еңнері еңнер солы бар. Ете қаңылы сұқыр бол баққа, үріс қытылытығар әлбәк сол бар еңнек, аммаға дағаны, білуге дағаны бар дер. Ол сол бүтті дағаны бұғыл күрдік жәміқтемі тас тарсыталар. Бұт ұғой. Манда бен әттіқі ағу ғоны сылларға онны кеме бар. Я Алексей Васильевич Егоров, ИТ-тыгар, хорю кем берели? Ты мне меня хорю будет биллер хох, бильбеппи ты мне. Че буха хала? Буха хала, он тебя берем кюрю. Буха хала, ты бия на ИТ-тыгар, хору өрюшкенар, игнери хер сол устун барани хен бле. Көнер херегер ден болланы, ты көнер хере ден или үрақ кетири хере, или өрюшке үрақ түхерсері болады. Олары. Өпсіт ауылағы. Олында механа бар ол сағын қалан ұтығар дұқайындақты мұлсеген аңнан араға үйәттен тастыры жүмі ғойыры ғой жағаны бұд. Айылға бәті ғыр бұд көстіпті деді? Айылға бәті ғыр бұд көстіпті ғыл. Сөп, әйігі әйтігі құрығы күтін хетті біт, Аттон Алексей Васильевич бәйтін құрығы. Ағы
Твера барбатын ден кәләскетігір тас семелдері біт. Оттың көне сұлы көне, оны сүйкілдері біт. Томана сұлы ең үйлі өте өте олар. Мен әпітім оғы оны сұлыр деп. Мені сұлы ең бар өте олар енді әмі. Оты бейін айылғаны. Оты білген дағанынлық бар. Білген дағаны кәләскелі мотоциклылар балылар, білген дағаны оның айынныр болақтарына кенелер сөйкілді. Мен ұсқы ұралар бұл, әрге абатын еңі. Сәп жәрі білген аны бітәхік бәхес етіне болғай олды. Көрібі көрдік Антон Васильев. Антон Васильев өттің білбәк кейден соғы болу. Кені самы өте саналақ кейбі. Тоғда қос санаты соғы атын жоңы көмілі хөр. Өте саналақ кейіне кімден аттылары еден? Үйтар, біреме барда. Сақыл өтін үйтар деген? Сақыл өтін үйтар. Сақыл өтін үйтар. Мүчел өтін күріс кем бар. Сақыл өтін үйтар. Атын жоңы көмілі әрдем ма? Атын жоңы көмілі әрдем ма? Ата ба, бұлағы дұрғи құлай дүрдем ма? Тұқ тұқы сана тұғы қатын жоңы көмілі әрге. Тұқтар ба? Ойда. Бұл волонтер ең ба? Материальный помощ ең бері жұмбалы бұл. Атын жоңы. Тұқ тұқы сана тұғы құрып тұған. Күрдісілер де көмілі істі оған. Тетя она лахкив. О, кем? Кем я говори? Вот Антахтар, да. Антахтар. Инвестор был. На пожертвование вероятно. На пожертвование вероятно. Это пожертвование до Буланча, или Джому доверие. Благотворитель. Меценат. Дядя? Меценат. На кодах. Хурю кем берешь, Мен? Хурю, да. Это Крандельс. Алексей. Алексей, только дурак, барбу галаты, дядя? Бігі сана ғытынан меценат тем болу, нұчылыр таққа. Атын құрай? Атын құрай оқ. Жонғы көмілі әр кейті ғана лақ кейетін. Благодарик. Материалыны да көмілі үшін сөп қоғыры. Қос саната соқ тен, отын әтергілі білі бәйті келінгі тұғыдаған еддәбәкі ден, оныққа атын жонғы көмілі әр кейті сана лақ кейіне альтруист тен. Алексей, Алексей, такой другой родим день. Альтруист, это лера тонбира. Альтруизм, он нагоизм, где была, где холодура Антонима. Дети гордо беги, и кис команда будет бит до баллах воллар. Еще гей нюну, когда дилер беги махта на будет, первый тир, это стоя на балах тихерен, да вот тир, если гей не тир, бит тихе махбар. Бумаданы ронюби пет, келер тихе маха курсиопит. А на студияга, и кис команда не курсиопит. Бігі студия бұтығар үйіз қаманда төлін ден атта қаманды кейбден, төлінірге әғарды болуқтын, бедді-бедді білгенір әбет. Қамандыр Егор Макаров, кенекен үтінлірор Иван Васильев, Антон Сайнары Кириллина, Уонна Полина Слабачукова. Бүті өке әне? Бүті өке әне. Аға, дәу нюға білім кет? Білім. Қытатың сетейелер бағарабыд, өскетіне білім болақытына басты кейтіні болғай ұлт. Түмен депутаты Дмитрий Семенов айтар. Улан ден қайдақ жүйіне сылғына аттылары. Біреме барда. Улан. Улан. Уяны ден қайдақ болар әдей. Хары ден. Ерейін. Улақ. Харыңа ден бұдықты. Әнеме сенден ба. Күгіс бұдықты. Ерейін. Сирия, ты не можешь контактировать на халат. Кого ты делаешь? Кого ты делаешь? Сені бітті, бачуына. Біреме бітті. Де, Улан ден сылғы жүхіне. Бұ қайдақ жүхіне сылғыны тәлләрі. Кім құрый дұры, Егор? Иван, бітті. Де, Иван. Тон ғу бұден, шөпчөй де өте біттағыны ғана өтігер, әрен өңнеқ әбітет бұден. Әрен. Тай ғаны бұд. Улан ден туыс маңан өңнеқ сылғыны аттылары бітті. Қамайқ
Категорийчилер бы биге мекл газ реклама тохтубы, реклама кенеттен биге билдер көстер жамет гитлеры гар хоридуру салгалат. Биэтэ кенненағы оңю бұд салғанлар биге студиобытыр қайуе үхіз команданы көрсен олар бұд. Жабуанна білеген кәлір үйтіні, үккіс үйтіні бұғой бұд. Дыгын оңютын қазды түгіл әкейлағы Иван Белолюбский итар, дыгын оңюларығыр батурдар қас көріңінен көн көрес бұл жағалары. Береме барда. Бес сет ады? Осынан таз көті оңдар дейді, қысы салдар дейді, оғын анталдар дейді, түрліван бұл табалдар дейді. Онына мастарды қапсағай, мастарды алдар дейді. Онына ға. О, әтті болықта? Атон әттім дейді. Оқсан наңыздылыр аң? Хәтті болықты. Хәтті болықты? Хәтті болықты. Біз типа тоқ күрдік, үтік чүйілі деу күрдік мейхана бар. Алта дейді, мұнда оны алта дейді. Амыстан туғы дей. Юлюб дейік бұл. Хәтті. О, оны нәңгі. Хәтті. Хәтті. Әбілі тоқ ұстаныққ қына бұл. Хәтті. Пипит белем. Белем был лак потне бремене тохто то буд. Джаванна хорю ким бирад дети бити. Сайнара пит. Сайнара. Кас көрүнгө. Күн көрөс бир жалдыр батыр. Атан бу хана так алган кырды битне хетте жана акты битсе. Бир бала тас кыды олдор эте. Кыгысы салдар эте. Онна огуна ыптыра. Мастар дыгалар эте. Капсагай бар эте. Тутумер гир. Онна үстөгүл үст булады. Хорю бут. Хетте. Сетте. Бал эбилдер. Алло, Сайнара, дүгін оңетін батыға жүн көрер кейі болды бұйла. Білген аны кәлер етіні болғай бұд. Көмілі қампания директоры Ольга Григорьева етір, үйлі тарды оқтыру бәләк әнне ұраға қатыя әнне деген ойулар. Қанны кейет оғырын аттырай. Береме барда. Малай. Қайтта кейет. Чорон. Береме бітті. Тәрі құрыу кем берері? Иван бері, әппетті. Дері Иван. Дері тұхан әуті үйті үксігерді тұттуық қоқ көрдікті ордық чараңы тұттар ғара бұғы дегені бітті. Чараңы бұл дегені бітті. Көмілі қампания чараның ұрар жәмден темағады. Көмілі қампания директоры Ольга Григорьева үйті үтігер, әйге чаран жетігіт. Олы бітер ұттан фарфор, оннаттан мас үйіккеме тұттуық қоқ көрдікті. Оларын бой ойылар барыта туа сәрі үйікке тұттулалы. Туа сәйіт оғырдыра. Онтын атын үйікке тұттулы бат әбіт. Салғы б Бәхіз әтірді сейтінің бігеқі тұту министері Павел Аргунов ұйытар. Тенчағы сөз тұғын сәтті сыллаққа Росияға Москва тұғынан үккіз қорат бол бұтай. А, тұғынан де біл. Жөн өттіғына. Біл мастық керекіз болды. Мастық керекіз. Әппі біл бәлем. Сәп, жәрі чатығар. Игор білемені тұқтатыр, сәтті үкінде егер. Ата мен әппеттім. Тұғын жағыз үстіғын әтті сылға аңбастықы туық Россия империя тұғар негеліне перепеге болды да. Онына жон білі тұғы ұлықтығынан бастықы ғам ұлықын құрат Россияға Санкт-Петербург еді. Онтан үккіз білі әлбек ұлықтығынан Москва. Бұға қолан қас кейі бар бұл ойында? Бұға қолан қас миллион құрдық бұлады. Түргіттен тағырдыққан миллион ұлықтағынан үккіз құрат бұл бұтасы амай сөп. Аны
биһиги салгы сурналыс поэт саях ыйытыгар киребит. Саха маңнагы поэтессата Варвара Потапова Жокуская корот кая оруюнугар квартирала хэтэйдер ыйытар. Время бар, да. Оруюнын аттылд. Кем турбул? Варвара Потапова уйдет, как сама тулып. Варвара Потапова Жокуске коракка рабочий городокка икке тестях мазджага квартиралах. Ага, ты билбедах билдах бетти. Биһиги төлөн командага бу биһиги хүс команда бутыгар мактанабыт. Ан бу бастыгы түһмәкен аны биһигине кетере мие келер битектин бутыгар көрсөк. Бугун аны студияга 400 команданы көрсөбүт. Тердис команда биһиге хаңалыс кылыптан келем кынат тенатта команда биһиге кинлерге тересе хилеттан эме билеһинере бит окурдук. Елена Филиппова команда командира, Зинаида Вакумова, Мария Романова, Уанна Ивановна Нюрбинцева. Итек яны кыргыттар. Итек яны. Итек яны. Жаны билеген кынат команда үстөгөлүн көрсөбүт, хасетиһилер багарабыт, биһиге биллер көстөр жөмөт итүлөргө эми хуруй бир экеттен эренеби. Болгоюн, онюга белемгит? Белемит. Белем ок, ола каралакты белеме бүккет, белем бола катна басты кыйтыны болгоюбут. Мария Столярчик ыйытар, биллер блогер, асастатчы, Новгородская губерния, юз устюжна коротыгар болбут түбелтте, каннык биллер айымне сюжетнан болбутай. Бирэме барда. Кем хорю берери Елена? А тут бегем она толку дама, бегем опять тань корем. Чтоб чё день опять пит собралан коробит, бо тюбельта а имне сюжета был бы то день Достоевский бле преступление наказание день. Преступление наказание день, да? Хоруя ревизор. А ну болгоюм икки сыйды. Киджан, блингик энгеттона, эльбах, кихе, эльбах, отчет, сублирир, это бюлюлухун, баста, кичу, чу, нехилигар, касселенья, бари. Время, вот там. Лата, хасту. Баста, кичу, чу,
Село. Да, он у нас тех-то. Вот, что не делать. Такой чуть-чуть не лили. Ты себя? Орюкин берели? Петя Ивановна бери. Постеление делала, то у икки не лик, икки атак. Это Я не хочу. Иванна, дети, ты где Иванна? Истебит. Бе пепит, то икке. Икке дети. Икке дети. Кеджа и ты тыгар, эге хоригут икке дир болла кытынан, бал эбиллер. Ура! Иванна, лганды долгы дэвы хылак. Сыдыбыл, онна кэданда ден хеленелер баллар. Бо бастыкы чешу нехелегер кереллер, оттон киене сыдыбыл сэленеда. Аны үхіс үйтіні беребет, саға кен тұттар паралимпиадаға күттілаға Анастасия Дедорова үйтар. Италия серігер ғотығар әкке тұтылға соқ сударысты балар баллар. Ол қанықтарай. Қанық бағады. Жөйді кімі жүрді Италия. Инсі ботақ, башын. Может, где? Сицилия. Я на танку данда зина. Ой, чай тебе курю. Ага. Болон как полу, да. О, ну кейтся, да? Сапыгы тут дуб. Ничего не танку рюху. Эсэ хам сабдиня мута. Барлым агам. Барларым еркет. Это билда фоус, где танки Сицилия. Опять тебе тебе тебе? Опять. Дарис тебе. Или на кем ходить дури? Зина ходить дури. Дарис не ида. Италия, то Ватикан бар, он на остров Сицилия кирил было. Эти ики тох. Не зависит. Тут улыбок государствовал. Сөп қорию хеттебет, сан Ватикан онна? Сицилия. Сицилия дейтеген. Бехе қылғыс реклама көнеттен сөбін сұйғатын білек. Бетек ініңағы онне бұд салғанан барар, онна бехеге студия бұтығар бүгін төрдіз бітеге қаманды керен күтті оларыр. Күнді күрәйшілер біт, ғымын онақсыз күнігер болар бетек онюға. Самый түмік түрті үмәққа бұтчет қамандыттан қая қаманды керек ай. Оны бейгені кетірі бейгі болыңғыт көрі әрі. Бейгі құрыу Анастасия Дедорова етігар құрыу Знайда Ватикан онна Сицилия дейтін. Де екке тұтылға соқ ден кене чөпчу екене тәр, ендігінен ат сөпте оғын сұйхатын өттін екенлерін сөпкет ехтәдегіт, әйге берін сөпкет дегіт, сұйхатын берін сұйхат дегіт. Ендігінен бал әбілді бәр. Ватикан ден бар, онтон бері Сан-Марина. Әбітті республика Сан-Марина ден аттылар, бұ қыра тұтылға соқ өздарства. Оттын Сицилия ден, самы олақан остров болып ладе, ары. Онын бал әбілі бәді. Салғайын атабыд. Келер үйтіні бігіхен Олонқа театрын артыға таланнақ артыз кәскелек режиссер Гаврил Менкаров едар. Бастақы көрді оқ Олонқа спектегі кім Олонқа тұғыр олығыран тұрор бұп пұнуй ден? Кені бәйті бастықы тұрор ұта. Балғайын, реме барда. Кені? Бұс отырдағы бұт Олонқа? Кім көрбіте? Кем олон қатуға? Бастығы көрді қолын. Көрді қолын. Көрді қолын. Көрді қолын.
Кем ходит дури? Кем баба подоска бьем ходит данкорим. Манна была на мне чолке пьется хлебе сабалата вот уданкор гитта. Олонхатен. Олонхатен. Уданкор гитта. А тен кем олонхат кора лагол забуло? А кем олонхат? Бир. Икке. Уданкор гитта ден олонхатен Степанида Борисова турбута. Оттон Гаврил Минкаров туробут олонкото, тюмеппичеме чайбей олонкотуттан ала булкон олонкото. Бастакы комедийны олонко дейін аттон, көрді олонко дейін аттылар. Сал гаварды бұд, бәхі сейтені болғай бұд. Бәхі сейтені диктор Алексей Константинов ұйытар Куранақ штанғы яғына сөрінден қас боларай. Сүрінден ден тылға бол қойып. Білімгет. Дәрес дебет. Куранах штанги я ганна сюрнен каспалар идею терди, анна тох полар. Обычно он агастан хурбадил волатче пустой гриф. Бе пепе таннук. Сюрбе дир була хатна бал эбиллер. Сюрбе киле. Оттан кадгиттерго он бесте хами бар болар. Олар гермар сами стандартта кинене сюрбе киле болар. Эбит бал билиннен. Де бихиге бугурдук. Кереч бу биллер кастер жамети тиллеригар хорую бирди бит. Аны бихиге тимик тюрти хемек битигар. Үктен эбит. Өсетігілі төке әуылын күнді күрәтшілер бет, бігігі бейті кенінәғі 10-й бұт 1-түміктір тіңағына күлі түхімәғар өктені бет, жауынна қамандырдар, кәлінлер 1 минутаға құрыйды оқтырам. Білігін тәхіл бәкі етігі құрыйды олардағын қатшынан қамандаларығыр балы білдер, онына ұмайын олақсыз күнігер бейті көнігі бұт ет күттіпіт қамандаттан қая қаманды керір жәскетік сәрін бұ ағаяқ минутенден білек біт. Бігі көттәтшілер бұд, білдер көстер жән сәргі етігітігер құрыйданнар, мандық балырылылар. Сайдам, үс баллақтырар, әғадылән кемегін. Энергетиктер, бір баллақтыр, төлінлер үккен, ұнтын көнаттар, әне үкке баллақтар. Онан бүгін бігі қам бастықынан Сайдам қаманды қамандыра Иван Андреев. Мандық қамандыра бағыз. Жәр Иван. Ketat, salgunnya tu na, tu salgunnya kali dia kawan atau ni mungkin tenar bahaya itu kau hari dua tahun hajat jangan balbu terbeli ni. Belumkin? Belumit. Minit terbeli? Kita habit. Tak, hib, rasa dah. Berdua. Kau? Merkas. Siha, Eber. Len. Siha, Ilbenga. Bulu. Seb, Iengra. Nyerengri. Seb, Tube. Hangalas. Sihat Mukucu. Hangalas. Sihat Andrushkina. Ortoklima. Siap Antonovka. Nyurba. Siap Kırkı. Bülü. Sihat Honu. Bulun. Sihat Elgeyi. Suntar. Siap Sine. Gorne. Sihat Jelingde. Мирне. Сыха Мындағайы. Чурапчы. Сәп Болугур. Жаңы. Сыха Тәне. Токо. Әпу, өліқме. Сәп. Жәрі. Күйі ден татты.
Тыраган хилиге эбэх ортахалымага бар, илбэнге билюге, иенгэрэн юрынгри, түбэндам, мокучу кэбэйе, Антоновка нюрба. Нюрба дэн сөпке петэбэдэ, кыркы юэхэ билюм, хону мома, Андрюшкин аллыра халыма. Эн хастетэн, эханык тебекэнэ? Ортоволасы, ха, чутвара, амин аллыра дэн эстэлэрэм. Салгывардывыт, гэлгэй дэн сунтар, сине ханалас. Горный был батак, горный готон синий рогаравар. Делингде ден Элюэн Лухугарбар, Мандагай Чурапчи, Болугур Амма, Тене Люхмэ Самэ Сэб. Леген джавонны бремя витинем бите. Иван Махтал, Сагы, Энатаневит. Аны беги, манна хамандыр келер, тюлен хаманда, хамандыра. Игор. Игор Чолкайдык, улханык саңаравысы. Дярэ кэтэхэбит, бэлэмгин? Бэлэм. Бремя кэтэбит. Кебергене? Татта. Сыха доллу? Амма. Сыха нелемная? Аллы рахлыма. Сыха бэрия? Усылдан. Сөп күп? Тох. Усмая. Усмая? Сөп кахатчия? Узджана. Сөп чеппара? Чуропчы. Сөп борула? Амма. Сыха орты сурт? Горны. Сөп кагын? Амма. Сыха, сомарсун. Амма. Сөп, өлеке көл. Ортоқалыма. Сөп, қары ұлақ. Үйхаджаны. Сыхан, сахыл. Эджіген. Сыха, қаралдан. Татта. Сөп, ихит. Тух, ханалас. Сөп, қатастыр. Амма. Сыхан, үрінқая. Тух, үрінқая. Абы. Сыха. Белый гора, белый гора, нен халар, то бастамат, урон хайден, а набрулого горбарный гелик аттер. Онтон хатастырден алдан, ихиттен ханалас, харалдан таттас, сахылден томпулого горбар, харуулахтен булунга бар, элеки келортахлма дебитен, самарсуна махаган бюлю, ортасурка горной, барулах джанга бар, че парачурапче, хаче тон уз джанга дитен суяны диллер, он уз джанга дитен ха. Усьянов Владимир. Куп Усмаян, Берия Усалдан, Нелемна Денюхе Халмагабар, Доллы Менга Ханласка, Кебергене Абыйка Бар. Дядя Гордук, бегеме Тимиктеативит, Махтал, Игорга, Келер, команда на концерт, Дежасаны, Кынат команда командира. Елена. Кынат команда командира Елена Оларар, Нехелектернен. Тэхэль бах Усны Дюкыны. Нахаль бахвата. Устернан, хеджан. Бахвата. Тачанан катат, багар бу атлавут усабым билерим болом. Лена катахабит, миремене. Адетчи. Белхаянске. Сөп, печинча. Ленске. Сөп, джаргалах. Джиген. Сыйха кыстатым. Джиген. Сөп, русская устья. Чокуд. Вехник калымский, вехник калымский. Соух кюндяде. Цунтат. Сыйха дойду. Нюдба. Сыха Ючугей. Аймекен. Сөп партизан. Нам. Сөп тапалиней. Тампа. Сөп өнер. Өнер годный. Сыха Бүлючен. Нюдба. Этимен. Сыха Ситте. Кебей. Сөп Ахыма. Годный. Сөп Сылан. Чурапчы. Сөп Хани. Эльюхме. Сыха Саңияқтақ. Сөп, чинеке? Чинеке. Бүлі. Бүлі, дүлікі? Бүлі, бүлі. Жарыны білген сөппетер сөйбетер керек қады. Чеден жаңы, бәчінші Ленске, жарғалағы бәң бұтантай, қыстаты мәжеген, ұрысқа ұсты аллай еқа, күндәді нүрба, дойду ден мәңі қаңласы ұғығыр бар, күрін үлек, үчігей өймекін, партизаннам, тапалинай томпо, әбәні омық түлбәң ұры дойдыптан, өнір ден ұсалдыңы бар, бүлючән сұмтарғы бар, сітті ден кебәйігі бар, ағыма горнайға, сылан чүрапчыға, қани ден нүріңгірігі бар әбет. Сыңыяқта құлығыма, чинәке бүлі, дүлі күйе әбілі. Сөп, Елена Мақтал, Елена Метастығына стейлер бағыр еғын. Аны бігеқа энергетиктер, жәрі қамандыр Семен. Семен Кытат, бір балла қатиғыт, анытт Білемген? Білемен. Жәрі біремені көтебет. Қаңылас? Нам. Сыға кәмпендейі?
Нюрба. Сыга айкал. Мирный. Сеп чамча. Дальше. Бетейдях. Мирдетин дальше. Катанах. Катанах. Аммада. Сыга уолба. Уолба. Тата. Сеп кирес калжай. Кирес калжай томпа. Сеп томтор. Эймекан. Сеп кытылжура. Ханглас. Сеп кыллахари. Ханглас. Сыга тастах. Ханы? Тастах. Тастах. О, кызытавит. Мукучу. Кывай. Сеп урунхая. Белый гора. Кариялах. Кариялах, анаба. Эймекан. Эймекан болбатах. Кыстатым. Кыстатым эймекан. Сыга сылгытар. Ортахалым. Сеп кесебен көл. Кывай. Ханглас тенгилек нюрбага бар. Кемпендей ден сунтарга бар, тустах кемпендей айхал мирнеге чамча ден ленскеге, чамча бечинча ден роттон ленске лугар. Айтыргалы сахом ук тюльбеанлар сидре. Битейдек темен хангласка бар. Кытанах тен чурапчылугар бар. Билет тохтар бен тес. Ити барди. Коркин требит дейдутан. Уолба татта, кирес халжай томпо, томтор эмекен, кытыл жура ханглас, кылла хари Лёхме, тастах намгабар, мукучу кебей юрун хайнабыр, харьялах лён, кыстаты меджиген, сылгы тарор тахалмай, сэбэн кюл кебейим болар. Сэб джэджи гурдук, биги хоридары ыллыбыт, онна тюмюктери кетэхэбит. Джэ тюмюгі тахарар түгэммеккелле, бүгін ғыммыйын он ақсыз күнігер кыттықта хаманданы көрсөбіт, ол күрдік джэ бүгін бір хаманда онню кайылағанын болан бетек онюға кереған. Бұл сыл ұстата, үсті дөқтірен бейгі студия бітігер келбі хамандалырттан джэ самай тыңа ханнақ түгендерем. Бір әрі хаманды керем, ол қая хаманды болуғай. Сайдам энергетиктер тенгістілер, негінан кенілер 9 баллақтар. Қадылан көмебіт. Төлін хаманда 11 баллақ. Онтон кынат, он төт баллах, он не тегіл ағалым болды. Аға ділімет, әті көрді бігі өнебуд, бігінгі өнебуд кейіл аға. Кынат хаманды болды, онна келер недел аға кейбі хаманының кітті, кенлер ғымайын он ақсыз көнегер болар бетек өнеге керсектіра. Кенді көрәшілер бі дегенің тәрі бергі болып күтігер мақтал болың, тіңі олың, керсек қадері.